Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya 3 tarík Októbor 2024. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé bicí hotá, bútottí kiccú hotá, Rohingya Tembodor zibá uggúa Cék Burhán sáb, íbaye, macállah, bicí lamba hotáre baiththá goríyore ónorare fúnaiyé. Kintu kiccú hotá bicí zoruri. Foila sual, íbar Arkanor zobinor Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí sobse foila añárar bahádur komandar báin ókkol ar Mog bagir loiyóre lorai goredde faitar sáti ókkol loiyóre añí muhátib. Ónora Arkanor mazé Allar din edde Rohingyar zominore basaibálla zedún mehénnot ókkol gorór, iín honótte zaya no óibo. Ar onorar mehénnot iínore Arkanor tarikor mazé cúnar faní loiyóre leká zaibo. Ar onora Allar hañsé azim mortaba wala, ziyánore moutor baade tuáñra dekíba. Ar onora incáalla yiáno dekíba, korib woktor mazé Arkanottún Mog bagir hondilla dagói, ar Arkan yián añárar hátor mazé aái zaibói. Alhamdulillah, ei soledde fura zargói de mac ibá Septemboror mazé onora sówa lorai goijjó, ar cót cót Mog bagire jahannamor mazé foóñsai diyó. Yiánor mazé Allah subhanahu wa taalar cúkuriya baade onorar házar házar cúkuriya. Ar hotá yiánor acá, onora samne yó Septembor macór sówa lorai goijjé en hoór. Macállah, Allahe Allahe hefazot gorók bas. Kúcir hotá ar, cót cót Mog bagi jahannamot foóñsai diyé en hoór. Te yiánottí kessú kúcir hotá ar. Mogor fúndot mazé petrol tel diyé fani, fúndor fai norom zaga, zodi kuñiror fúndot ók, ya insánor fúndot ók, petrol foille fure de fure. Toh Mogor midiya ókkolot leká, Mogor sikkara, Mogor hoó mozin, sówa lorait cót cót manúic moijjé, ziín Rohingya koumolla hótornak ducmon. Tóile yiánottí onora buzí ló de, aró ki hoiyé de, ankarib Arkanor zobinottí manúic Mog bagi ziín asé híin dáiyoré keéngorí zagói, Allah basa rakíle zará tákiba hítara sugé dekíba en hoór. Kúci, kúci hoódde ekkán ki cis? Hodún manúic bicí foicá hamailé kúci ó. Ar hodún manúic bicí kiccú hásal gorí faillé kúci ó. Rohingya koum rubiyar emmi ókkol, zanor piyasa ókkol. Kiyá? Musolmanoré bicí duk diyé dé héçe bútore íin óilde Mog, Arkanor zobinot. Ítararé zetókkon foijjonto baijjaiyóre mariyóre hóran no goró, mari no felo, Arkanor zobinottú fúrai no felo, etón tuáñrar honó ki nái, háir nái musolmanolla buliyóre. Aró Cék Burhán sábe tinnán hotá tuli ainné. Dak loódde hítararé honó cómoi maf gorá nozaibóu. Mobáilor dak loór, fanor dak, gorur dak, gasór dak, bañcór dak gorí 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 fara fara dak loódde. Ítararé honótte maf gorá nozaibóu. Keén? Tóile de ítarar moót niccit. Ze hodin hábi hábi, héçe foijjonto no foóñse goi de óile hotá iín uçí aiccé kiya? Ze hodin fanor dak edde gasór dak loi, mobáilor dak loór Busidongor modé bicí issá. Toi ze hodin háiba háiba, baaden Mog bagir dóil jahannamor mazé tuáñra ó zaiba. deri nái. Tóile arekkán cis, Mog bagit góló de hodún manúic ókkol. Añára hái loi nofarí Mog bagir mazé zaf didde hoiyóre gólor goi diya. Tuáñró koumoré maredde héçe jahannami ókkolor fóti córik ódde. Moribár cót tuáñró tarár fóti moribá. Sitat mazé gañraibóu tuáñráre, na jonaza, na tuáñra jonnot. Kiyá? Tuáñra hodún Rohingya koumor cót cót bosór ducmon. Rohingya koumor burai goijjé dé cót cót bosór. Endilla hodún maincór sáñt noódde hétolla tuáñrár moutó niccit. Bicí baiththá thaimor mazé tuáñra yar ése Rohingya thaimor manúic zodi kiccú yó basi táke forane, tuáñrár mout bicí baiththá thaimot. Hañdi faribá forottú zaiyóre. Beçi ainde hoibó, "Añár beçauwa gom accíl, añár beçauwa gom accíl, añár beçauwaré bola zuri maijjé dé." Ar hodún maincé hoibó, "Musolmane musolmanoré mari fare néki? Kiyólla maijjé?" Yían hoibó. Kiyá íinottú hodúnottú de asé, dóro na, hodún manúic bana duniyair mazé fañçai goittó aiccé mani. Fañçai goittó, Allaye di fañçai mani. Toi ítara kiccú nosiné. Ítarattú gai ne bolot. Uggúa ne, íba te, taré te de gai, naki bolot, taré te yían nosiné. Toi kuffaror fóti sáñt dile hondilla, kuffaror uore ekin anile hondilla, Mogor kolma forile hondilla, iín íte nosiné. Toi íte hoódde ki manúic maronor giya hontí asé. Kiyá? Fonná foijjé dé ek camic, fonná inoré íte biládde 12 camic. Mani ikká ikká cáte náte gorédde 12 camicor. Toi íte te no foré fata íba, honnántu Mogor mara foredde, honnántu kuffaroré céc gora foredde fata íba íte no foré, edin gaib goijjé. Kiyá í moloiró, mouró moloi, óuró moloi, zoutukor moloi, janazar moloi, mirasi moloi. Toi tóile cis iín ítara elóm hoóde iínor saman dorot mazé foóñsi no faré. Tará ki hoó? Hár ottór mazé hoóde manúic, héndilla manúic maribár ezazot asé néki, zeén goríbou gorók, eén hoibó. Toi ducmon hoóde iín cóñçottú cóñço, doóñrottú doóñr. Nize basibólla tuñí mari no felo dé óile tuáñre mari felaibóu íte. Mog bagit góille dé íba tuáñr ducmon, híte ítar fuain cain, beçi fuain beggún tuáñr ducmon. Tare ze honó ottót mazé mariyóre tar nosól furai felón sa. Ene kiyá Mog bagit góille? Cót cót bosór Rohingya koumoré nuksan goijjé dé héndilla uggúa nuksankari. Ítare hámaká mari felón, furai giyói. Ar hodún Rohingya musolman ziín asé, koum, miskin, lasar ziín asé, íinoré hotá hoitó noder, zaitó noder, aitó noder, boitó noder, tíaitó noder, hodún gañçor dhak, añçor dhak, bazaror dhak, mobailor dhak lodde, íin yá uggúa ducmon. Zedún ducmon, cóñço no, dhoóñr no. Ducmon cóñço dhoóñr beggún ekku fuain nái, íinoré mari felón. Íinoré furai felón. Étalla e cis íinoré añára Cék Burhán sábe sáf gorí boyan tulí diyé. Toóu kúciladde sóuwa fáith Dicemboror mazé goijjé, gura gura gín baade dhoóñr dhoóñr fáith. Sóuwa hoódde ek háftar mazé uggúa uggúa óile uddá bicí, só háfta noforé, fañs háfta foré dé. Yar baade aiyóre Októboror mazé, e macót aijja tin dinor mazé duwá fáith, gura gura duwá fáith, tin dinor mazé. Toóu hoiddé, kiyé lak kuthi thiañ hamaiyóre dilor cánti nofar, mor hóiyat ekká aró 200 bosór lamba óito. Añár hóiyat tán ekká aró 200 bosór lamba óito, añí bout kessú faitam. Uní kiyé héndilla sar, ar kiyé hoódde ki mui uggúa kuffar lof faiyóre hítare mariyóre cóit ói faittum. Bicí zoldittú zoldi moot ói zaito, duniyai yían bekar. Fitinar duniyai. Toóu kúci bout dhoilla asé. Téçe bútore Allaye tuáñre hon kúcigán diyé, Allaye behétor zane. Añára nize yó saidde ki kucíc goríyore Arkanor zobin ziyán asé, yíanor mazé ze boitta fare, yíanot zaiyóre córik ó. Añárattú yó bicí azzu asé. Bal, noódderi, nofarir. Incáallah, thaim aiyér, bekkúne zaibálla kucíc goró, Allah taala bekkúnore toufik douk. Beci hotá asé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.